arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sürpriz Kuzenler kanalından makyaj oyunu oynayacağız. Gözü kapalı. Şimdi arkadaşlar ben gözümü kapayacağım. Şimdi gözü kapalı. Gözü kapalı. Yani gözüm kapalı. Şimdi elle makyaj yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, bu kadar. Evet, Nehir. Açabilirsin gözünü. Bak bakalım nasıl yapmışsın. Ben yüz aldım. Çok kötü yapmışım. Ben çilek kızdı yüz aldım. Galiba çok kötü arkadaşlar. Şurasını silelim gıdığını. Yeniden yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Elle çok komik oldum. Neyse elle yapamadım arkadaşlar. Ruju yapamıyordum arkadaşlar ben. Ruj yapamadım. Neyse. Şimdi deodoranta geçiyoruz. 7 lira mı bu? Ay. Bu elime bir yaş geldi. Evet arkadaşlar yeni el yüzün şeyini koklayayım. Evet arkadaşlar onu sıkabilmişim. Şimdi parfüm sıra. Tamam. Evet arkadaşlar. Ben. Bura mıydı? Evet arkadaşlar sıktım. Şimdi Rexona Woman'a geldik. Bu da böyle koltuk altına. Ay. Evet arkadaşlar sürdüm. Sürpriz Kuzenler kanalından görüşürüz. Tek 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 tek.